Ku South Africa kujaru zapezeka zonena kuti Nkuluja amene amatsogolera za xenophobia akuti Ngizwe ameneyotu wapezeka kuti nyumba yake yabutsidwa ndithu kuyasa moto okhaokha kubwera iyeyo ndizotino anangosemphana naye pang'ono kuti ambalabade anthutu kumakamba zoti nde anthu ake ndatino ikuonera ngati fanzitu yokwiya ndi zomwe amapanga yewu jayi koma tifotokoze bwinobwino kuti akuti zinakhala motani kwenikweni. Nkhope iyi akuluakulu ndekuti mwina mwake siyachilendo kwa inuyo chifukwa chonotiro yatsukatu m'masambanjezomo makamaka akuti iyeyo tikutsogolera anzake aja kumakapanga atika anti-foreigner demonstration basi tikuthamangitsa anthu osobwera ku South Africa ndekumakhala pasitu ndikumafunsa mafunso passport yako ili kuti uli ndi chilolezo iwe chani sitikufunani kuno muchokeko kuno amene yoyo ndi amene akumakhangata akutsogolera amene ndikunapezeka zonena mkulu ameneyu amapyetsa mtima anthu ochuluka ndithu ndipo anthu anamuyendera ndithu mwapaderadera linali liti limenelo panalitu pa 10 May 2026 dzulo lomweli anamuyendera ndithu ku nyumba yake tingoti seti ya nyumba zake alinali nditi nyumba ndithu tingapo kumeneko kaya kumakhala makolo ake iyeyo ndi achibale ena ndi ena anamuyenderatu kumeneko ndipotu ndi ku Mbumbulu kumeneko ndi ku south of Durban ku South Africa kumwera kwa Durban ku South Africa kuli malo ena amene amatchedwa kuti Mbumbulu ndi kumene amakhala iyeyo kumene anamanga nyumba zake ndithudi ndati anamuyendera basi dzulo kunangotulukira gulu la anthu tikufunatu Ngizwe by the way dzina lake lenileni ndi Ngizwe Mchunu basi kumpeza kumeneko kufika kumeneko chosati kumpeza kufika kumeneko tokumfuna ameneyi ali kuti kuyang'anayang'ana sanampezeko anakhanga wapulumukira pati pamenepo basi kena kono fanzi jamene manyamuka akuti tunde kuti moto wayamba kuyaka fazi nangonyamuka moto wayamba kuyaka kuti moto uwu ndekuti mene amanyamuka anayatsa moto ndikumapita ndekuti china chilichonse chapsa china chilichonse tukamba ndekuti za nyumba zakezo katundu yese amene ali menemo everything basi tuphulusa lokhalokha ndithudi iyeyo wapulumuka fa zonena kuti sanampeze kwati kanali kuti kamapanga zane kubweranso mkazi wakenso atanapitanso kaya ndikuti basi pezeka zonena kuti anakhanga anthu amene wapulumuka komano gululo pakanali pano silinapangidwa identify silinadziwike kunena kuti anthu ake ndi ati kodi ndi anthu ndi otani kodi ndi anthu obwera kapena mwina mwake ndi timu yake yomweyo mazuwa kaletu atamatha kumapezeko zotino mukuyendera limodzi konsezo zoti anthu awonso ndamanga kufuna kupanga chipongwe kapeka amene wakhulana kumene komano sizodziwika pakanali pano kumangoganizira kunena kuti malinga ndi kuti yeyu anali atalimbana ndi maforeigner anthu obwera Malawi, Nigeria, Zimbabwe anthu onse amene anamubwera anthu akuda omwe kwa ndi ku Africa kunoko maiko aku Africa kuno koma ndekuti ali mu South Africa anthu amagwira ntchito kaya amene ma business kumeneko anthu amenewo ndi amenetu ndekuti amamvetsedwa kuning'ina ndi mkulu ameneyi ndi chaposachedwa pompa anthuwo ndi amene akhala kuzunguzidwa ndi amatsogoleranso kukhala yeyo ndi zake wina uja sizonena kuti mwina ngati anali ndi adani maudani amene anapanga mwina afresh kwambiri ndikukhala ndekuti ndi anthu obwerawa ndipo lingalira anthu ena kumaganiza kuti yayi mwina ndi anthu aja obwerawa tsopano analola tikamusakisaka ameneyu sinangakhala mchigulugulu akumanyamwa komano kuti aziwe zoona kuti zimene akupangazo ndi zoti fenso tikhoza kupanga react tikampeze ndi tikamugwire kumfinyafinya aziwenso anali ndi mwayiru kuti mwina maketi sende kuti sanali kunyumbako ngati anaotcha nyumba what do you think munthu uyu anakapheratu munthu uyuyu fanda amene akhangati akumaonjeza ngakhale zokamba zake zomakhala zoduka moto koma akumaonjeza kwambiri komatu anzake onda akumampasa mototo fakhangati undolimba mtima sakuopa iye akuyankhula kachiritsidwa manyazi apezeka anchiritsa manyazi lero mawa apita akapitilizabe anchiritsanso manyazi apitilizabe onoti ndi amene akhangati muna mawiko kano movement ija and recently I think usandotengaso amene ndingapereke kwa ino Malawi
tikamayankhula chonse timamva mabulutu ena komweko tili ndi mabulutu so amalawi amene ali kumeneko, not everyone koma tili nawo achinangwira ena ake kumayankhula zoduka moto pomwe papa akuti hayi ase iwe ndi wansanje osangopangisa passport zibwera kuno bwana osalimbikira bwanji akuluakulu sitonse amene ndikuti kuno kuti timafuna tachoka ku Malawi kuno kuchokupita ku South Africa. I thought kunoti zimakhazi onoti kuno kuzikuvuta kwambiri and tipite kumeneko tikayang'ane ndekuti mwina make kuthekera ndesitonse amene tingasichoke pamodzi pano. Anyways tikambe zonse kutenga ndikufuna kupereka kwa ine ndawerenga pena pake akunena kuti uyu kantsikana kaja kumatsogolera za xenophobias kamene kaja kamati aibwerera kwanu kugana chane kamene kaja amakatchulaso ati kakwini kakadudula kwini kamene kaja kamakamba ruzonena kuti no iyayi panopa tatupanonso pano chifukwa mademo athuwa anali amtendere tikumakankha mafolena wakuti azipita azibwerera kwawo koma chomwe chochitika nchonena kuti no anthu wano tsopano sakutani palibe kwa amene wabwerera kumapita sizonena kuti no mission yathu sikulani sikutheka tikhoza kumangovena tsiku lina lililonse anthu obwera wasakufuna kutani kuchoka ndawa apa ndikuona ngati no it's high time tsopano yakwana nthawi tiye ndiyambeni kugwiritsa ntchito force ino tsopano tithane nawo anthuwa ndikungopereka ngati uthenga eti fa ineyo ndikamabweretsa nkhani ndimakhala ndayenda m'mawebsite osiyanasiyana ndimakhala ndayenda m'mapeji osiyanasiyana akomweko ku South Africa akuzungulira monse mapeji awo mmene mayenda ngani menemo ndo makarolera ma information imene ayipeza ndi imene akuluakulu. Watch out there musamale ngati azibwera ndi wave yachiwiri gawo lachiwiri lawo likhoza kukhala ndekuti no lachani la zipolowe faili tudzobno bwino kuti no sitinali la zipolowe zochiro ti bwanji komano akunena choncho kuti no chifukwa chimene iye wayankhulira mzimayi kantsikana kamene kautsogoleraka ndizonena kuti akuti mademo awo akumapangidwa sponsored ndi anthu ena ake anthu andalama mwayioneti anthu aja kuti akaende pansewo padza sangende tsiku lonse opanda kudya akufunikira chakudya nde gulu lina lake la anthu andalama komweko amene sakufuna anthu obwera amapeza kuti amapanga sponsor kumapanga support anthu amene wakwapatsa ndalama agulire zakudya chani anthu aja sayende opanda zakudya. Ndiyeno gulu limene lijali la ropa tsopano limene mapereka ndalama lidza chifukwa chonena kuti no ndalama zikaperekedwa anthu amafolena anthu obwera sakuthamangitsidwa kuti azipita makwawo ulayankhule motani anthu obwera aja kuno kuti fe kuchoka kuti kutina kali kuno ndipo mukunama sitichoka naonanso amalawi ena kuti fe ndetilipo mkuno sitichoka so zonena kuti nakungoyenda mwabule kutaya nthawi yawo kuyenda njala chani ndetawo chakapereka ndalama zawo zikungopita mwabule zimene akufuna kukwaniritsa sizikutheka nde gulu lidzalopereka ndalama lidzifatula noti zinthu sizikutheka zinthu zopanda ntchito apezeka zonoti layambano kufoka osamaperekaso ndalama kutontho zonena kuti no ka movement kadzano tsopano katha mphamvu chifukwa opanda chakudya mphamvu muzitenga kuti mona ndekuti no ka movement kachengati kakuyenda ndi chakudya chimene akupereka aja ndalama aja ndipo no amene ajawa noti sitiperekaso ndalama ndiye kuti basi no ndeti chijani chasijiyendaso chipezeko zonwara anthu aja njala lero apite ndi njala mawu asapite ndi njala tsiku lina alati amwene ndiyonso ndipite kumeo cha njala yokhayoka ndikabweraso ku paipeso chipe njala yokhayoka bwanji nziyang'ana ti maganyuta angatomweti basi ndipita kuso ndekuti no nambala ya anthu amene apanga zedzapezeko kuti yamba kuchepa pamene nambala ikuchepa ndekuti basi tu ka movement kadzakafa zimene afuna kukwaniritsa zonse zafa ndeno utsikana ucha kuna kuti no sitikufuna zoti izi zifeya pamene ena akuti pasabe kathandizo kaja ka ndalama fika ndalama kaja kayamba kuchepa kathandizo kaja koma kame amene akuti pasati yambeno kupanga zoona kuti tiziyambisa even ziwawa anthu amene wawa tizamenya anthu obwerawo kuti azizoona kuti lisirious sitikufuna zoti no akhale mu dziko lathu tikufuna athamangise nde utenga ndi umenewo magayi ndi utenga umene mwina mwake simungaupeze mwawamba mwina mungaupeze koma zikuyenda mmasamba mchezo awo anthu aku South Africa nangasali magulu zeti zikuyenda mmenemo kunoti no tsikana wayankhula zimene so watch out my guy in case of wave yachiwiri ngati angabwere ndi wave yachiwiri ulafuna apangeso ndekuti no mademo awo amuzozono tino mwina make sakubwera mozezenda anthu ena akakhuzovulazidwa nde chonde tisamale ifewo sizoti ndekuti ndifoswa zozita vazaina makama ngati ndifoswa zozita akuti makhala pa social media basi ndikumangoyankhula mulibe zozita guys for you to run page ngati yathuyi timayendera mabando ende guys kuti tipange upload ma videos
zimatenga chani sifa zima video zake zimakhala zili ndi ma MB ochuluka zimatitengera data yochuluka kwambiri. Where do we get that data? Ngati ndife anthu osowa zochita anthu onena kuti no ndekuti kapena tilibe kuti masapoti, so where do you get that? Timazitenga kuti sese kuti titendeseje fa pasiti mangosewerapo amene amasewerapo apita ku Facebook ndo kumakalemba ma comments pa mikozi. Koma if we run a serious thing here, this is very very serious nde tisatengane no ngati kuti mwina make we have nothing to do aiso sizonso ya we run our things and we are okay. So zabwino zonse kwa inu amene muli ku South Africa and utenga ndomene I think let's make use of it in case zitakhala kuti zachitike nanga sizonde zimene apanga maplan nde ngati zingape zikuti maplan awo ambadi kubweretsa background. So mukhale osamala kwambiri keep it up. Mugwira ntchito tamandaka kumeneko si mumabweretsa kunoko kandalama nakamba kale kamathandiza anthu ochuluka kunoko ku Malawi. So ndi zinthu za mtengo apatali zimene tikuyenda kumakhaso kumayang'ana zoti kukhala wanu kumeneko ngakhale mukhala pa chiopsezo ndi zoti mubweretsa phindu linake ku dziko lathu lino akuti.